Raitra Sound Production. Zakajiaby niriko atrinela azoko aminazy matoky valeur mafeno critère minilavako azy ndraiky izy atafiboera zao nanjary valeur tampigny domy aminao io lelahy fa zao fa tavela zao tegna tie koa agnano adalagna aminazy donc ataoko sagnatrie izy araiky efa mahampy zao tegna tie izy koa mefa mazava ho azy fa dila mba tie izy araiky efa mahampy zao tojo eke heliky ny ela fa za zegny tody nahitantia zao tojo eke heliky ny ela fa za zegny tody nahitantiako satia zao Jiaby magneky nahavako meky fizy ndraiky de hitako mety heya lela tia vady malegny miady tsy de tia mavandy koa diso izy manambitamby heya tojo eke heliky ny ela fa za zegny tody nahitantia zao tojo eke heliky ny ela fa za zegny tody nahitantiako satia zao zao tegna tie koa agnano adalagna aminazy donc ataoko sagnatrie izy araiky efa mahampy zao tegna tie hivoady fagnaja aminazy satria tegna tie izy araiky fo mahampy zao lela tsara toetrolo jiaby magneky nahavako meky fizy ndraiky de hitako mety heya lela tia vady malegny miady tsy de tia mavandy koa diso izy manambitamby koa mbola anao tazony lala talokana tsisy tambony 15 fa raiky ty zala 19 eke